No le habrá quedado algo. No sé. ¿Estás bien, hijo? Antes que Yo estoy grabando para mostrárselo al médico. con ruido. Claro. Ah, ya. Para mí que es como una... Me da la impresión como que le tiene Es algo como una en tos. el esófago. Es que es como una... entre una tos y un estornudo. Mm. A lo mejor donde todavía está cicatrizando. Pienso, no sé. A veces hace tan feo, tanto rato, hace igual. Ya pasó. ¿Qué agüita? No toma agüita cuando está así. ¿Ya?